Ngasigi nungairaba Pungawari asigi mamingna Haudongna Rajkumari oiba Wari asibu ibirakpina Pepe Thokjom Thaina mamangai matam amada yamna chawba ningthau panba laibak ama leirami hairiba laibak asigi ningthausi sanahalna oirami mahak mabuk mapau yamna phaba ningthau amani adubu laibak thibadi mahakna mayum panba sahi 7-9 haijilaklaba phawba mamita macha amata ujaba ngamdaba asini maram asina mahakta natana mahaki laibak miyam pumbasu tungi lakadaba singidamakta khallaga wakhal yamna wanarami ngasisu ningthau sanahal amadi mahaki loinabi maharani hiyainu makhoi ani ado tuminna ungduna phamli asum phamlambadagi hiyainuna mapuroibada yengduna tapna hairei iningthau aikhoi anigi mitsida mapoksi magi icha ubu phangani haibadi nanaidi thajaraktre aduna angang ama oina icha sakna yoklasi haibabu wahaya sida ningthau sanahaldo hiyainuda khangyeng khalai hiyainu mapuroibagi matawdo khangladuna iningthau nanaigi wafamse munna kayarak hanna khallabagi matungda haijabani tungi damakta ai khanba yaba khalli basingdugi maraktagi masina khwaidagi hena pharani khanduna haijabani mikup kharadi ningthau sanahal karisu paukum pirak patawda tuminda ngai hak leiraga yai akai balaiti nangi wadusu maduna buhena mahai sauna phangani asumna wari saringai asida makhoi anigi manakta khanghaudana yamna nungsiba angauba machugi hangdong ama khong laga changsilaklan haudong si ubada ningthau sanahalgi wakhalda sa sanjiba khudingmak taibang yoi bai khoiga chapmane aikhoi gumlaba taibang mi ama yokpagi mahut jiba singbu isa sakna yokpa yaina makhoisu phajana takpi tambirabadi haitaba leire adudi ai hiyaino tu lakle bahudong se asina ngasidagi aikoi anigi icha sakna yoklasi hiyainu mapuroi bagi wada masado yamna ngakna iningthau gi wafam asibu karino nanai aidi wakhal taba amata ngamjadre karamna hudong asibu isa sakna yokani aduga yokle na khallasu karamna tungda laibak ase hudong asina ngakani yekna bagi mafamda achauba tanja ama pikibaga manaroidra iningthau sanahalna nupia jiba singa sisu aikhoi ga chap manai ne makhoi gi masada cheliba i asigi machu asisu aikhoi gi isada cheliba i asiga machu chap manai aikhoi na ningthina takpirabadi makhoi na dum hena aikhoi na makhoi bu yokpirak bagi luna khanjaba ningjaba hen gadori bani ne hoi aikhoi mioi basingsu aphaba kayale adubu aikhoi gi maraktasu yokpirak pasembirak pasingbu masa gi mapal pharak laba matamda kaukthok pikiba ingthokiba kaya amasu yauribani apokko mama mapa oibasingna masa singna piklingaida masa singdabu hayeng tungda mi amamamda oijirabadi haina saba machet tumba machet tawduna ahing kaya wana lelaga hotnajai adubu amuksu masa singdu saroklabada masa gi maromdom lepa chaba ngamlaklaba kanda mama mapa oibasingbu thawoi usittabagi chatnabi kaya ama thorakli makhoibu sole kanadre makhoigi thabak thoram singda ayetpa kaya ama leirakle haiduna makhoibu inthopiri asigumba se makhoidi hayeng karisu torokle sasan jiba singna nongmata mahaki yokchaba adubu kauthokpa leiti masigumba makhoigi tanglaba phajaraba gunse aikhoi taibang miyoiba singidi yamna tamjaningai wahai singa si haiduna ningthau sanahal phamlambadagi phokogotuna haudong adugi manakta jangsillaga tap launa pamkhatli haudong ado yengbada yamna phajai ngauruk ngauba kuchudune bup bup launa masa tasillaga noirap tawba mawongni yengliba makhai pen banaidi haiduni mahak haudong adubu ngaihak sum yenglaga nokphet tawna phajakreda haudong side yengune hiyainu nangso nungsitra ngasidagi aikhoi anigi icha oiredabani hiyainu ahanba yaninglamdrabasu mapuroibana haikiba wahai singduna mahak ahenba wakhal khanjinkidre hairakliba waduna mahaksu tapna yengthorakpada hiyainu haudong adubu hek ujaba maktada yamna nungsiba pokre mahaksu phamlambadagi phuk haugatuna mapuroibagi manakta changsillaga iningthau kadaino isado aisu amta pamjage
Ningthau Sanahal nokphet tawna haudong do pire hiainu haudong adubu nungsina mathada chetna pamduna ngaihak munna asum yenglambadagi tapna iningthau ichagi mingse mama aina ngasidagi irik haina tholabani Sanahalna is ming thonbaga se yamna hiramine isagi masaksiga yamna chanakre phajakre ngasidagidi isa irikna mama mapa aikoi ani gi awaba se kokhallabani ai ngasimak isabu pumnamak takpi tambinaba oza kaya kauradabani isabu mina henjin mangamdanabagi mawungda mapa aina semgani asumna numit asimasu haukhre hiaino di irikta thawai hakchang pumnamak lupkhre irikpu nungsibana loire Ningthau Sanahalnasu hiram kayada haisinglaba oza kaya kauduna irikpu takpi tambiba hauраklami adubu amuksu konungda lairiba manai kaya lanmi kaya singdudi masi wari nungairi ngasisu lanmi khara punsinnaraga warem kaya amangangli iningthaugi wakhalse aidi ngaktaba ngamde kamaina haudung sibu machani haini yoklibano asina hayeng karamdano mi leibak asibu ngaklu dawse Lanmi khara hal oirap tawba amana amu hai tapna ngangnau ne noibo ining thogi manase phaklang da nappe hainaba amasu laibani ko nakhoi bu tadribro ngarang athengbada ining thona thokiba wado naha mana kari wano ai di ngarang si phajana ironbado phujillaga sallaga hekta nganna tumkhidana amatta he khanghaudre nangbudi kadai dagi khanglani haigi tummaga chabaga ani si honari gaida adu khangladi sat hairapo kaidoge atai nateda haudong sorry haudong Rajkumari iri haiba magi maramdane aikhogi leibak miyam asina khanglabasu atopa leibak singdadi kana amata khanghan bayaroi hairiba haibadi haudong ning khangkrabadi yeknaba leibakna tanja laina phangduna khudum chansinna hotnarakpasu yai haiba ado haudong Rajkumari iri ki punsise aidi talakre aise lani oiramdraba haudong Rajkumari iri oiramlaba kayada nungaina nakhoi mayamnaga seba tawraga leiramdoise matamse mawung amani haudong lehena aikhoidagi nungaina leire asi haiduna lani do maraiga sangna tingthoklaga mayaga du launa kathokuna wa launa kaplaklami mataududa lani amana makutta pairamba laphoi ado mayada kok launa insili asumna matamdi asum hauki nongmadagi nini dagi humni marini asum leptana mahaki tanthadi kaidana asum satki kana sungai biramda sahi khara haujinkhre irik haujikti haudong oijarabasu icham chamba ipangpangba haudong ama oidre yamna singba khutsa haiba khutlai ningthina niti niyom chumna sijinaba thongba thakpa iba paba hiram khudingmakta mangondagi henna haiba laibak asida kanasu leitre haiba yai masada awat pahaibado machet amate hek leihanda Ningthau Sanahal amadi hiainuna yokcharakli ngasisu konungda lainingba hal ama laktuna Ningthau Sanahalda asumna hairami iningthau wafam amata hangatchage Sanahalna hayu kari wafamno lainingba duna iningthaugi ichanupi Rajkumari ase ngasi phawbada kanagi sumangda thoklaktri adubu leibak miyam pummanadi mahaki haithoi singthoibagi wari ngakta oina sanari maram masina aisu Rajkumari gi mafamda changeng amata tawjage haina laksabani miyam namagi maramda hainariba khuding ase asengbra achumbra natraga wa khaktagi ra haibado maduna iningthauna aigi changeng adubu pangthoknabagi ayabado pibi Ningthau Sanahaldo hairakliba lainingba asigi wafamda karisu khanjilluba tawda sat launa ha pangthokningba changeng khudingmak pangthoklu Ningthau aina ayaba pirabani asumna hainabagi matung ina Ningthau Sanahalna changyengdo pangthoknaba silami adubu sillibane haina tawribado achauba phi amagi marumda irikpu lehallaga mapandana lainingbadu lehallami lainingbadu oiriba mawongdo ngayak asum yenglamlaga yamna luba changyengdi nate wakhal loksing laiba migidi yamna laibani leitaba migidi luna thokpa Phare dudi ai wahangse hanglage leibak ningthau amagi mafamda leibak ani khudol oina ama khallu haina tamlami masida leibak amadi yamna pi
ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯄꯣꯡ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯏꯅꯕ ꯌꯨꯝꯂꯩ ꯀꯩꯔꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯅꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯄꯪꯍꯥꯠꯇ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯦꯟꯊꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯧꯈꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯒꯅꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯤꯛꯇꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯣꯟꯊꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯟꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯔꯛ ꯍꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯁꯛꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯅꯥꯎꯌꯣꯛ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯂꯝꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯣꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯛ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯄꯨꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯁꯣꯟꯊꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯍꯧꯅ ꯈꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯍꯜ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯈꯪꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯅꯔꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯤꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯄꯣꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯕ ꯇꯧꯗ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯟꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯀꯩ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯪꯕꯤꯔꯨꯆꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯆꯥ ꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯐꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯕꯣꯔ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯌꯦꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯌꯦꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯂꯥꯏꯌꯦꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯍꯨꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯌꯦꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ
Ningthau Yaimatu ayekpa sakphamda uriba phazaraba nupidu ubada masado pumsum sumkhraduna irikpu mamau oijarage haina ayaba pithoraklami asumna matamdi asum hauki Ningthau Sanahalna luhongdringai mamangda nupa mayumgi oiba miyoi amatana mahaki machabu yengba yaroi haina athingba thamjilami luhongba dusu mayamga manadabi amuba phi amagi marumda kainabu lehelaga aduga phi adugi wangmadana borbu lehanduna luhongna basilami mahaki wafam pumba sisu Ningthau Yaima hoisu ayekpa saktamda ukhiba nupidu oiraboi ningladuna loina yarami asumna luhongbagi thauram pumba loiduna Ningthau Yaimana mahak kaloinarakpa singdagi hauraga mamau oirabi irikpu puduna mahaki leibak tamna amuk halaklami adubu masagi leibak hek yaubaga sagol lami ama taha chelakduna Ningthau Yaimagi mafamda asumna hairei Iningthau awang leibaki aroiba saruk mafam amada Ningthau kok phaina micham kayabu hatuna leihori micham singbu kanbiyu Iningthau wahai asi tabada Rajkumar Mairidi mai hoba makai sauna hairei ipa Ningthau nasa sasagi yeknaba Ningthau kok phai mahakpu nasan leibak asida amuk hanna michina phawba yenglakpa ngamdanaba para ama tambiramagi amuksu khonjeldo kantakna kanalai haujikmak langi semsang Rajkumar Mairi wahai asi haina maikhumgi marumda manai kayana dolai thakta thangatuna tongduna puraklibi mahaki loinabi idiki manakta sangsilaktuna Rajkumari aina nangi maikhum asibu ikut asimakna hangdoklamde haina waraugan ai lakhini nang ai bu ngairam asum tauna Rajkumar Mairi amadi Ningthau Yaimado langi dama khongsan kirami matamdi asum hauki Ningthau Yaimagi loinabi thadoido iriki manakta sangsilaktuna ngakna hairei karino aina uribasibo ayekpa saktamda ukhiba nupidudi phana saw sangbra haina khanbani kaina sibu lambidaga onaraklaba zala asuk pikpa hairibadu taraduna irikna ima namaune onaraktiye thadoidi ngakpana kham hek theni adumak angakpagi sakphamda hairei haha is aidi loidana hayeng isana halaklaga asuk pikpa siga kamaina leminadoino haimi pikla sungaiko magi masaksi amukta yengkige asi haiduna parap jangsilaknaga iriki maida kupliba maikhumpi ado sat haidoki thadoi angakpadagi hendoktuna irikpu ubada khangprek khangba amasu yaukai phrang launa chongkhatli iriksu kudakta oirakliba phibamduna masadu akiba pakhatba pulak punsinduna thadoi de yengli thadoi irikpu yengduna is sidi haudonina haujik wangang khibadubu kainu haudongsu mirol nganglabo irikto kina tapna haijarei ima aine namaune haudongbudi haudongni ado aigi ming irik Rajkumari irik hairakliba wasi taraga thadoido makoktu ngauri tawrei is kainone aina uriba sibo manglo taibanglo aigi imokse haudong oiramaba irikna ima ai warido lijage asi haiduna thokiba haukiba pumba thadoigi mafamda iraklami thadoi wari singdu daraga Ningthau Sanahalgi mafamda yamna sauninglami makhoibu namthak tawrambagi dama asawba sina maram oiraga mahak iriksu nungsiba ngamlamde aduna konungda leiba thabak sunaba manai pumba loina chalhankhiduna irikta thabak pumba singdo tawnaba hairami iriksu manengi wado thawoidaba tawde manemna hairiba khuding hoi haina adumak tawnaba hotnarami adubu masado akiba bakhatpa kaya amayom sinduna laikiba maramna thabak ayamba loina soiraklami matawduna hena thadoigi mafamdadi asabu ehli ngasisu thadoina yahaurakpada irikna makhongna sumjit ama paiduna wairam tasinna hotnaribado urai adubu tawribadu khusa singduna sumjit ado ningthina paiba ngamdraduna mamaina oina sumjit adu pairaga tasili thadoi khonjel khara pawrapna kaino wairambo adumaina tasinabro irikna ima namaudi asumna asum tasile waise sidi namaugi haina zabini thadoina as nungairoi dawida aigi konungse haudung amana imau oine hek lakpadagi masina karamnano haibani da aibo as isugado ai uba phangani khandre isugi asaga loina saire isa no padula la aga karino tawgadawri basibo isagi thamoidi kairani
adagi amuk miyamsina khangnaраklagana karino oidoisibo haudong sibu mauni haina purai haiba isa Rajkumar do leibak miyamgi wari nafam noknafam oirani thikhreda ko isa gi maraibakse iri manengi wahaising adu taraga thamoide yamna nungai jaramde wakhalda nungaitana aise taibang mi ama oina poklamnabadi ngasi aigi inemna wari base waram loiko ipa ningthauna migi mafamda minamduna masa aibu thajari base thajaram loiko aise yamna phatte mayam se aina maram oiraga loina wahale mikup kharagi matongni irikto amuksu saksangda mai hogatuna sak ensang kanna thongna balaknari asum thonglambadagi wakhal ama laktuna aigi sibu thum morokadi chapchara bazala ai haiphe tangduna yenglage hauren amu imagi mangna choptanaba asi khanuna prap prap changsinduna bhap oida mai thakta thangatliba ensang yauriba patrado mareiduna satting thokduna tangi hotnai adubu masado khanghaudana khangprek khangna phrang launa chongthoraktuna maning sat halli mahakna adumna marai tingthoklubada patrado saman khiduna marai du pokre mahak khonjel hauna kapngang tauna manem thadoi bu kaujrai ima thadoi kauribadu taraduna hai kari amuk tawre adu hauna kaurido nakonga se I tare hai irikna ima leisi pokre yam sari kamai tawdoino thadoi nangdi naraido maibul sida thangjilubro irikna au ima soidana nate ai insang se thum morok kamai tawge na yengi tawbane ada ai leise sangna tingthoklaga insang se mahau tangi tawba wahai asida thadoidu mamit manadu saphumuk lauthoklaga imai pema is kaino ngasi sibu aise haudongi lukhak chaba tari bro naraido pok mande bara hek pat khadi phani is aibu marai se poklamdradi aise magi lukhak se adum khangdana chasilamgadoini isorna aise sanbazani asumna numit kharani amadi haujinkre nongmadi thadoido masa yamna kanna ngamlamde manengi mataudu ubada irikti yamna pakhajarami manengi manakta changsinduna manengi masado kharada oirabasu nungaijana bahaiduna isaibu sakpaho nungaina ba wari kaya amaliba manengi seba ningthina tawbirami mahaki matauda thadoigi mathamoido yamna apen bahaibado oijarami thadoina yare ne he nangbo angaubi ima karisu tawdre nasado loina waba tare ngasidi imaugi chamlaba matau asina nanem aigi thamoise pungsum sumkre imauna taibang mi ama oiramdrabasu ngasidi imagi mitengda khetnaba leitre imaudagi henba kanasu lairaktre aigi imaudi sanan athoibin asumna numit asidagi hauna thadoina irikpo yamna nusina tawbiba haurami adubu thadoigi wakhaldi nongmata pothaba ngamjadre karigumba macha halaklaga mahaki mamaugi oiriba phibam masida mamaubu mirai bigadra khanna wakhaldo yamna wajaran maram masina mahak konungi amaiba makok adubu mahaki manakta kauduna wari pumba adu lirami wari singadu taraga amaiba tomchauna irikpu kausillaga asumna hairei iri ipawa haige munnata ngasidagi numit 8 ni gi matungdadi Rajkumar su soidana halaklagani haina paulakli aduna Rajkumar na konung hek yorakpaga nangi anauba saklon ama oina utnama hotna sido konung asigi hek mangda uriba wanglaba chingjau asila thoklaga apikpa pukri macha ama leibani pukri ado achamba nate matik magun yamna leiba pukri ni nang na ngasidagi hauraga numit 8 ni asi pukri adu bu yawnaba chatuna pukri adugi isingda nasa pumba lupjaduna taibang mi ama onma ngamdanaba thamoi sengnani jo adumna tawrabadi nang soidana 8 ni suba numitta taibang mi ongani adubu nangna chatpa matamda nakhong ani khak sijinnagadabani taibang mi na chatpagum kariguma soidana nakhong laibak takrabadi awaba tagani irikna hoi ipu ai ngamnabu honajagi asumna numit asidagi hauna irikto amaiba tomchauna hairiba pukri tamna chatuna masado iruplami matamdi asum haujinki aroiba numitni 8 ni surakpani Rajkumar mairidu chatluba lando mai pakladuna mahaki khongbi lanmi singduga punna lambida halaklami halakpagi lambidani Rajkumar mairina apikpa haudong amana makhong ani khaktana pukri du tamna chatlibado uraklami madu ubada mahak wakhalda karino haudong asina karamdano
Aduga karigino mana pukri tamna satliba. Pukri asi aigi ibokna hairambada matik maya yamna laiba pukri ni. Karigumba masida numit taret ni chupna luplabadi ningjaba khuding thungi hai. Adudi haudong asigi kari karamba ningjabano natraga icham chamnara. Karigumba phattaba wakhal amaga loinana pukri asida lupa taramlabadi malem ase mutpa phawbo yai. Adudi aigi ten ase hekta kaplagi. Asi haiduna magi tendo sat lauthoklaga mangda uriba haudong du tamna mapasumna kaplami. Iri masado tenjay aduna panbana maram oiraga yamna wana chatli. Masadagi isu lepa laidana chenthare. Mani ngasaidagi Rajkumar mairigi mangda chatliba haudongdo atay kanana te idikni. Magi anam kanma matawdu ubada mairi sauna. Iya asidi anam yamna kalina. Asi haiduna amuksu tendo hanjin kapsili. Idik sainado masada khang mayamna wasilaklami. Machinda tapna soli. Ai maithiba yade. Aigi thangliba khongthangse lepa yade. Wahai si haina masado yamna wana pukri dugi mapan yausilaklami. Adubu pukri dugi mapan hek yaubaga idik masado long na haithaduna pukri da tasinkre. Mikup phade pukri dudagi yamna nganba mangal ama phaudoraklaga irikbu khudak aduda ayekpa saktam dugi nupi duga chap manana mahaki saktam do taibang mi oina olaklami. Rajkumar mairi oiriba mataw kumba ado mahaki lanmi singaloinana yamna ngakna yenglami. Amuksu pukri duda lairembi amana irikki masado pukhatpiraga mairida asumna hairaklami. Rajkumar nupi ase atai kanana te nang buhalakpa wana ngaijaribi nangi loinabi Rajkumari irikni. Asi haiduna mairida wari pumbaliramduna lairembido swai launa mangkre. Mairi wari singdu taraga irikpu yamna nungsiba poklami. Asum tauna mairi na irikpu mayum tamna puraklami. Irikti masado hausik phawba wakhal laktri. Mamaugi matawda thadoi mamawna taibangmi olakpagi harawbaga loina kauthoklaga wakhal wana lairi. Thadoina aigi imausina karigino wakhal laktribasi hausik phawba. Mabu asumna wakhal tadana kayam kuina laidoino. Imane imaugi siguma matawse yeng mangamdene. Mairi mamana nganglibado mara lairaba amagum tumina lukthaduna lai. Tanza sida irik mamito tapna pangthoraklaga akoibadu yenglai. Irikna ima khonjel do tabada thadoi amadi mairi do irik tahrauna yengjarai. Thadoi di kapu kapli. Thadoina aigi imau wakhal laklaba. Irikna ima ai mi onba ngamlaroidro. Thadoi noklaga angaw bisidi masagi phibamse asi phawba he khangjadi. Kana lai mingsel amata pusilau. Wahai asi haikibaga manai nupi amana mingsel ama pusilaktuna irikki mangda thangjilaklami. Tauriba matawtuda irikti ngakna thadoi da asum yengli. Thadoi su mingsel du yengo haina mityengna hairi. Irik tapna thadoi dagi maidu laithoklaga mityengdo mingsel da thamlai. Mahaki masado ngakpana khamthengli. Masagi saktamadu uzabada manai nupigi mafamdagi mingsel adu tap launu mullaga makhutna paijaduna masado koilei duna yengi. Amuksu harawna thadoi amadi mairi da yengduna ai mi ole. Asum tawna irik taibang mi onduna mairi ga punna laibak asida yamna nungaina panki. Ningthau sana hal amadi hiyainusu masana taibang mi onbagi paudu taraga masado harawbagi pankhai laikhidre.